Maray na Aldao, Luzon, Visayas, Mindanao, Camarines Sur, Camarines Norte, Daet, Libanan, Camarines, Bicol. O yan ang mga nagbabagang bareta. Part 6. Tapos na ang summer, magbabarkada sa Bicol. Daing naka-swimming. Taporo drawing. Mga pirang estudyante ngunyan sa Naga City, baragsak ngunyan na final. Mga chismosa ngunyan sa Bicol, gigibuho ng CCTV. Mas mabilis da kayang maikalat ang bareta kesa sa nahihiling. Sa nahihiling, anong yung kulit ka to? Mga magbarata ngunya, namamay day, ning milk tea, kakasuhan! Sarong estudyante, tigreklamo ang sarong teacher. Matapos, dahil man naglaalaog sa online class, kadakol pinapagibo ning activity assignment! Online class, posibleng permanente na sa bansang Pilipinas, pero siya, yaon na sa iba. Si mga may hilig mag-inom dyan, na dai man tatao mag-ambag sa erinoman, posibleng dai na pajamingon. Taang aram kaya, puro lang inom, puro pulutan, dai man nagaambag. Nadodolag pa. Digdi sa Bicol, magsundo ka lang ng pasahero sa bus terminal. Tagalog ka na pag uli mo. At yan ang samuyang nasagap na bareta ngunyan sa Bicol. Mag-subscribe para pirmi kang updated sa Balitang Bicol. Balitang Bicol, bye-bye.